Ашьыжь лахьҭа ҿацаӡа иҿало иалагахьеит, аха ашьыбжь ааиуа ианалагалак иаацәырҵуеит ижьагоу аԥхарра. Амра гәыбзыӷӡа ашәахәақәа канарҷҷоит. Шәеиха, анхацәа, ирласны шәхы шәахә, иҭажәгал шәҽаҩрақәа, ианыжәгал шәымҿы ҳәоушәа. Ҳҭыхратә гәыԥ Кәтолҟа амҩа иқәуп. Иахьа ҳамҩахыҵуеит Қәаранӡиа Коба игәараҭахь. Абар аԥшәмацәагь. Ашьыжь бзиақәа! Бзиа жәбааит, бзиала шәаабеит. Абзиарақәа рзы, ҳангәырӷьара рзы ҳшәныҟәо абас Анцәа ишәҟаиҵааит, шәҭыхрақәа еицгьы бзиара иҭәхааит, ачарақәа, гәырӷьарақәа, еизҳарақәа иҭәхо абас Анцәа иҟаиҵа. Бзиара шәзаалааит, бзиара шәзаалааит, уара закә ҭыԥузеи шәахьынхо? Ана сагәаҩ ҳҭысны ҳахьаауа, закә ӡузеи ицо ари акәара ԥшӡаӡа? Иаубо зегьы ӡыхьқәоуп. Ӡыхьқәоуп. Аиеи, абарҭ иҵыҵуа зегьы ӡыхьқәоуп. Баша иҳәама, аԥсуаа изыҳәан Анцәа аҭыԥ бзианы икыланы иман ҳәа, ҳазы ҳанакәзаап инкыланы изимаз. Абзиарақәа ҟало, агәырӷьара ҟало, аибашьра Анцәа иҟоумҵан, иҳахьу ҳазхазаат, адгьыл зегь ҳазхо. Иашоуп. Самый главный, агәабзиара Анцәа иҳаиҭаат, егьыс уи амла дакны дыԥсыртә даҟаӡам иахьатәи аамҭазы, ҳнапы зҟьаз Анцәа аӡы дахәаԥшуан рҳәеит, инапы зҟьаз Анцәа, Анцәа аҿы унапы уҟьар уалҵуеит, ҳнеи уахәеит, иеиԥш. Саргьы сухәоит. Ақыҭа бзиоуп, ақыҭа анхамҩа бзиоуп, аха уажәы иҭыҵны ицогьы гәыбӷан узрыҭаӡом, афигара атәыла бгеит, араса ҟаиҵан иоу изымҭеит, алимон ҟаиҵан изымҭеит, мандарин ус, карпыжә ус, аԥш ҟасҵеит сара 2 гектарк, 4 калаҭк роуп иҭазгалаз. Убыс сҳәеит, нас, ҳаԥхьа иҟасҵаӡом ҳәа. 103 тысячи расход сымоуп, 4 калаҭк роуп иҭызгаз. Уахәаԥш, уара, уи аптом иаԥырхагахаз, мамзаргьы аарҩара. Ақәаура. Ақәа амуӡеит. Азаа иласҵан иамуит, поздно иласҵан иамуит, всё равно ҩыџьара амни сымоуп, урод хьаа ишәҵаз иамуит. Аԥҳә мацара аазгеит арахә азыҳәан, уаҳа уаҩы ихәагьы. Акәытқәа иҳамоу убоит, абри зегьы аԥш аахәаны каждый раз ахәыҷқәа Аҟәа инцо, хԥа-хԥа мешок ааганы абарҭ. Еи, уара, иаахәаны, адгьыл шумоу иаахәаны рыҭара. Ну, ицәгьоуп, нас, аахәаны постоянно рыҭара ианаурхәо. Техника сымоуп. Техника азыҳәан адәахьы сцаӡом, сеилкаауам, ачалтәума, тракторума, зегь рыла сеиқәшәоуп. Анхаҩыҵәҟьоуп. Ара аҟызқәагь збоит, уи нас уахь ҳарзыгьежьуеит нас. Еи, ҳамоуп, нас, ақыҭа ҳанаакәа акәашьқьоуп, акәазоуп, акәатауп, сеида иаҳманзеиԥш. Нас, ақыҭан унанха иумазароуп, зегь умазар уҭахуп, ашьжьымҭан унгылогьы иаҟасҵари ҳәа ажәҩан унаҵаԥшуа. Уажәы ашьжьымҭан сангыла аԥхьа сцоит, арахә рхәы иҵасҵоит. Нас абни, нас уи дааиаанӡа арахә рхәы иҵасҵоит. Нас акәытқәа аԥш рыласыжьуеит, аҳәақәа, аҳәарақәа хазы, нас аамҭагьы алаугароуп ҳанеихахәаанӡа утәаны ажәҩан уаҵаԥшуагьы ицәгьоуп. Иара арахә рахь ҳнеип, уажә еилыргара шәаҿума? Аиеи, уажә еилыргар ҳаҿуп, аха уи нас, Даргьы ҳамыргәамҵырц азыҳәан. Мамоу, мамоу. Шәааи, уахьынтәи нас амаз ҳакәшарым, аџьмақәа рахьгьы ҳнеип. Иаубо зегьы сџьабаала схәыҷқәеи ҳареи иаҳхәаз ауп, сара ҳәынҭқаррантәи 32 шықәса ҵуеит еибашьра еилгеижьҭеи, 32 мааҭк алган иаасымгац, схы сахәоит, Неила. Схы сахәоит иахьынӡасылшо. Бзиара узаалааит, ара макьана абжа аҟаӡам, арҭ гәарлаӡом зегьы. Иахьоуп. Аиеи. Ацәеиқәаҵәа дуқәакгьы. Аиеи, сыстқәа роуп, да. Сыстқәа роуп. Абри ахәыҷы иҟаиҵеит, абра Илиаҳан аурыс доуп. Амни тәыҩа змам, мраморный ҳәа иахьӡуп, екола иҟаҵоуп, аиеи, амни игылоу. Уи шьҭа ари цәаӷьуп, шьҭа. Цәаӷьуп ари, нас, ажәла азыҳәан инҳажьит, ҽакоуп абри аҩыза. Аха уажәы абарҭ, абри аҳәыс игылоу абра иубоит, амни аӷра, нас, ани местный породоуп, ари ахыҵуеит 2 шықәса. Амни ахыҵуеит, третий год ирҭоуп, шьҭа разница ирымоу. Всё равно. Аиеи, порода, всё равно порода ҽакала иоуп. Ажәқәа бзиақәа нҵаны исымоуп, уажәы, нас, ахьарала уиара ҳрацәам, аха 60-70 анӡа ҳауп, егьыс аԥхын 120, 150 сынхалоуп. Иаҳхьоит, аппарат ала иҟаҳҵоит зегьы. Аппарат шәымоуп? Аппаратла, еи. Еи, ас ианырацәоу. Абра аресторан ан иргоит, ашә телефон иасуеит, ахьы Абаза-Аҟәа ԥацхан ирҭахуп, ара апиццериа Очамчыра ирҭахуп, нас, ашә ицқьаны егьины афы имго анаҟауҵа зегьы, нас, иахьагьы иасуеит. Иоуп уажәы, амала уаргәырӷьартә иоуп, акәац аума, сара, ахә цәгьоуп, егьуп анырҳәо, са сеигәырӷьоит ганкахьала, избанзар, анхацәа, нас иаадрыхуа ахә анамоу сгәы иахәоит, аиаша азыҳәан, да. Ҳара ахәатәыс иҳамазаргьы анхаҩы иџьабаа. Уара, уи иашоуп иуҳәо, абыржәы дааиуеит акәац 500 мааҭ ҳәа сыҭ ҳәа сеиҳәо. 50 рублей уагха ҳәа сеиҳәаргьы сагхоит иара 500, 50, 600 ҳәа иҭиуазар. 800 рублей, миака 1000 рублей ҳәа иҭиуеит. Уара убри 100 рублей иара изынхо, са иҟасҵоит, аха иара сара 500 сыҭан зегь ҳаиҭиуеит, убри ауп хәыҷык ҳгәы иалоу. Убри хәыҷык иашаӡам. Уи даргьы нас мааҭкқәа дырҳарц ауп, иара изыргом, мамзар са сзыҳәан иргом, аха всё равно серединак тәуп. Иашоуп иуҳәо, уи са сақәшаҳаҭуп, избанзар ари изааӡо ирҳауа ара даргьы, нас, иацҵаны ирҭиирц иалагоит, ус. Уи ушәазар арахә рацәаны исымоуп, акык-ҩбак рфеит ҳәа гәкажьыр ҟасҵом, еиҭа иаахәаны иацсыргылоит. Даами иара нас, злымшо, возможность змам акы анимаз ишәеит, саб дынхоит абра, ажәқәа ниҵаны абгақәа ицәырфеит. Сара сынтәа хԥа сцәырфеит. Гәаҟрас иҳамоу абри абгақәа роуп. Уахьаауаз природа бзиоуп, иубеит, аха ушьҭан шәанцо, бас лабрала усышьҭуеит, ресторан егьи абри нахьхьи, ресторан зыбжьоуп 4 километрак абра. Аӡахәаҭра егьи зегьы, аха абри абгоуп уи дызмыхәоз. Ара кәачара шәавами, абна, абна. Еи, Ӷәаданӡа иҭацәыроуп, Цхинҵҟаранӡа, Лабранӡа зегь ҭацәыроуп, зегь ҳауп изасуа арахь. 26 хкы мацара абарҭ аҳәарақәа ҭоуп, абарҭ зегьы хазы афатә рыҭаны, абна ахкара сымоуп хыхь ҟаҵаны, овес ласҵо. Абна икны иафеит 13 ҽнак. Еи. Алақәа рыцын, аха алақәагьы зегьы абгақәа ирфеит. Алабаҩқәа наҳҵеит хәба, алаба, лаԥсада зегьы ирфеит. Какала, какала ирфеит ала дуқәа. Ак ҳамоуп, жәамна аџьмақәа ирыцуп. Ирацәоуп, ирацәа. Егьирацәоуп, нас, абгалаџқәа хап, идуқәа. Момо, дуқәа роуп, қәыџьмақәа. Коба, нас, арҭ уажәы ас ирҳаракны ихкааны изумоу, абра, нас, 13 ҽнак ана дугьы иҭысхуан, ара, нас, абра ахкаарақәа иааигәангьы иааиуама дара? Шьымҭанк, нас, сгылеит, ус иҟалеит, убри момент ақәшәеит, ашьҭахь баниала абас адәылҵырҭа амоуп, рахь ала сдәылҵит, алақәа шуан. Абри убоит анда заҟароу, амни аҳәыс ахьгылоу ана инеиуан абгалаџ. Уи нечаино сақәшәазар ҟалап, ашәақь аашьҭысхын, иразҵ ихсын, абраҵәҟьа исшьит. Абра аҩныҵҟа иҭалеит, нас схәыцуан абри злаҭалеи ҳәа. Аха абна 2 метрак анда хьаас рымаӡам, ана ақәыџьма абра знык ихыԥеит, имцеи. Анда иарнакылаӡом. Алақәа, аха алақәа бо, алақәа ықәыргеит. Уажәы ҿыц иуааӡароуп. Коба, абри, нас, мраморный ҳәа, нас, апорода иануҵаз, убри, нас, акәац порода ҳәа иоуп, нас, ахш порода ҳәа иоуп, иарбан иаҳа изтәу иара? Акәац. Акәац порода итәуп. Егьи иуҭахызар молочныйгьы ҟаиҵоит, иуҭахызар анныгьы ҟаиҵоит, аха молочныйқәа ҟаиҵар заҳан ажә бзиақәа умазароуп, бзиақәа абри сыдкыланы иаазгеит, абнакоуп, ианахьхьигьы ҽакгылоуп, уи ушьҭан, телефон сизасит, дааит, иҟаиҵеит. Уи ажә бзиақәа ҳәа ишԥаԥхьаӡо? Аԥсуа ажәа ан иҟауҵар иалшом. Иалшом. Ахьараан ихаԥсаар ауеит. 30, 35 килограмм иоуа аҳәыс рыҩуеит, аԥсуа ажәа 30 килограмм ауп зынӡак иахьоу, изларыҩуеи. Уи аҟынтә уи зегьы расчетқәа ҟаҵаны, ус иоуп. Ус анакәха, егьи аҭаны игылақәоу еиқәаҵәа. Уи аԥсуа, ана, ҳа ҳтәқәа роуп, да, местныйқәа роуп. Уажәы нас ахьара шәоуеит, аха иаҳа имаҷуп, да? Ну, уажәы аӡын есқьынгьы имаҷуп, убри аӡын имаҷугьы акорм рысҭоит, акорм ааганы ирысҭоит, мамзар акорм руҭар, уажәы абна аанара ҳаскьын ахьгылаз адәықәа рҟын азолотарник гылеит, арыс гылеит, нас ирфо уиаҟара ааӡам, иазыҳәаны ацхыраара рҭахуп по-любому. Ацхыраара румҭаргьы урҭаӡом. Аиеи, абнараҿ, абнараҿ зегь дароуп, ҽакала иоуп. Уажәы исҭиуала сара ҳаӡәгьы бзиа, нас усгьы шоудыруеит аԥсуаа, џьа умцар, џьа умааур ҟалом, абзиарақәа ҟало анцәа иҟаиҵааит. 5000, 40 000 мааҭ еиҵаны џьаргьы узнеиӡом, уи хәыҷык дуцәыӷра, дузааигәазар еиҳагьы. Убри ала, нас, сара џьаргьы ус зуӡом, уажә аҩны соуп, ахәыҷқәа аӡә президентски охрана аандоуп, егьи спецрота аандоуп. Убырҭ цалак инаалак, нас, абар сыцхраауеит, егьи амни ахаҵа дсыцхраауеит. Амни иаҳҭиуала схыгьы збоит, арахәгьы збоит. Коба, нас, ақыҭанхамҩаҿы, нас, абыржә арахә иуааӡо, нас, иааурыхуагьы ҳарак, нас, акцент ахьоу ақыҭаҿы ауаҩы данынхамни арахә рҿакәхап, усоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи, нас, ари амхқәа иаауҵогьы уигьы цхыраагӡатәуп, дара ирҿоуҵо азыҳәаноуп, дара рааӡара азоуп изаауҵо. Иаԥсоуп ақыҭараҿы анхара ҳәа, убыс иубома, угәы ишԥаанаго? Ақыҭан умаахьакәан ианаҟауҵо иаԥсоуп. Зегь қыҭак ажьны ҳцар, город иқәтәоу ирфои? Ҳаргьы ҳнеир иаицаҳфои, иаҳфои? Уи гәкажьра ҟаҵаны, уи ҟасымҵом ҳәа уқәгәыжьит, аԥхьа ицо, аԥхьа унаскьалароуп. Уаагьы нас уажәы проект иҟоу ацхыраара ҟарҵоит рҳәеит, ацхыраара ҟарҵозар амандарин рырҭоит, амотоблокқәа ршоит, аколючий проволока ршоит, рхы иахәаат, инеин иҟарҵа, аԥара ганы, уџьыба иҭаҵаны, амашьына ахәара аҭахӡам, амни мандарин еиҭауҳәар, сынтәа, иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса рыла проба унаҭо. Нас аҿыхра уалак 150 рублей ҳәа сентиабрск мандарин хаан измаҳаӡац, 150 рублей ҳәа ауаа чыршьуа. Уажәы ахәыҷқәагьы рнахахә ан исымоуп адгьыл, техникас исымоуп, уажәы раԥхьагьы ҳазааҳамҵеи, аха Ҭума, мар ухәҭына, амына зегьы зныкала узаҟаҵом. Амни абора иргылеит, ахәыҷы дааит, аҵара далган данааи иргылеит, 26 на 12 иҟоуп. Капитально же атруба мацара иамоуп на 2 миллиона. Атруба иамоу ахәыҷы иҟаиҵеит, абри арахә уажәы аӡынҵагьы амни иҵагылоуп. Ари, нас, аҳәынҭқарра аҟынтә ицхыраара ҳәа акыр. Мамоу, зегь ҳара, мамоу, зегь ҳара ҳаҿуп. Шәымнеиӡеит, ус акәхап, да, аҳәынҭқарраҿы, нас ус, иахьа ацхыраарақәа аарҵоит, насгьы иара абиуџьетгьы шьҭырхит, нас иаҳа ирацәаны изоурыжьуа иалагеит аҳәынҭқарраҿы. Ҳаи, нас аҷкәынцәагьы ара адгьылқәа умазар, уи иахаҵгылоит, хымԥада, нас ирызнеитәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, арахә, сара абыржәы абри иубо ара ҽак сымазар ныҟәызгартә соуп. Апомощь сизҭаху исырҭозар иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри даже ԥарак иргьежьны ааи ирысҭоит, шықәсык ара садраӡар, ажә бзиақәа сымаз 10 аахк еиҭа. Уи са схазы ҳан мацара акәӡам, уаргьы уфо, саргьы сфоит, аха ҷапыр ресторан уаанеиуеит, ани местный ашәа иаарго ашәа, нас ажәытә аахижьҭеи зегьы ирдыруеит, ҳа ҳузеидкылаӡом. Нас уажәы шәыхш, шәхырҵәы зҳәаз еиԥш, ахырҵәыҵәҟьагьы рыдыркылозар акәхап арҭ. Зегь рыдыркылоит, ахш инаркны егьи зегьы, уи нас рынак, нас џьармыкьа анӡа хәыҷык ԥыҭк бжьоуп, аха ара ахәыҷқәа очередьтәи иныҟәоит почти. Ашьымҭан свежий, нас уи дыҟоуп аԥҳәыс, хазынак дҳамоуп абраҵәҟьа. Телефон дасит, ашә лҭахым, еилаҵа лҭахым, ачарақәа роума заказ ноуа ҳалҳәоит заранее, илзааҳҵеит, ҳара иаҳҭаху, сгәы иақәшәо ахә сылҭоит, лара ишылҭаху. Иманшәалоуп аҭыԥқәа, нас, иахьархәо аҭыԥқәа анумоу. Аиеи, абыржәы ахәылбыҽха ашьымҭан шәасла ҳрасҳәеит телефон, абра ресторан сыҩхалеит, минуҭк ала снеит, акапан ирыдыркылеит. Вообще проблема аӡам, иахьа шәкилак умазаргьы нак ирыдыркылоит. Иара убас аԥшәма иҵануп аџьмақәа, урҭ рбаразы иара димоуп аџьмахьча. Урҭ рныҟәгара иацу аџьабаа атәы ҳзеиҭеиҳәеит Коба. Дәықәак узануп. Аиеи, сымоуп, аҳәақәагьы сымоуп, ашьарақәа заказ наҟ ирысҭоит. Изакә жәла иара аҳәажәла? Ашкәакәа, ландрас акәзар ҟалап, ани ашкәакәа. Ашкәакәақәа, еи, абнагь иҭакуп аҳәанқәа, ландрасқәа роуп иҟоу. Амни ахәыҷыкгьы иубо иароуп. Амни местный ауп, амни аӷра игылоу, аха аҳәан бзиоуп убригьы. Иландрас ирацәаны, захьӡы. Ашьа амаӡам. Ашьа амаӡам ирацәаны, да, иара ус, амала, ихылҵуа, ирацәаны иахылҵуеит ҳәа соуп, иара 15 рҟынӡа. Аиеи, уи аҳәаԥ тоже много зависит, аурыс иҳәан еиԥш, аҳәаԥ зыԥшра еиԥш ауп, мамзар дура рла иҟаӡам. Уажәы иахьа сыстәы, амни ашкәакәа иаҟароуп, фба роуп иаҵоу абыржәы ицихьан. Убри фбааӡа адиҵа сшахәҭода, уаҳагьы исҭахым ирацәаны, арацәа. Саб иԥсы анҭаз гәаҟ, абри арахә бзиа ибон, иаргьы саргьы абри нас иирбеит. Качество акәӡамызт, количество акәын дзышьҭаз баба. Рацәаны. Аџьмақәа ныҟәыжәгозма ахаангьы, мамзаргьы уажәы, нас, Аџьмақәа абраҵәҟьа афеихо иҭаҳан исыман, абраҵәҟьа, абра мандарин ҿахәон, 500 карны иаҟан, абри нахьхьи иубо нахьхьи полностью ус иааӡамызт, 15 тонн ҿырхуан, аиеи, еибашьра иалагаанӡа иқәиааит. Еибашьра аналагаз, ҿыц еиҭаҳан иҳаман 300 карны, нас сашьагьы саргьы ҭаххан, дыԥсхьеит рыцҳа сашьа, по 150 карны абри шәымаз ианпапа, ашьапқәа баҳан егьин иҟаҳҵеит, 300 мааҭ ҟаҳҵеит, адыршәны ииеит. Нас ҳаҟәыҵит амандарин ааӡара. Амна аҩнаԥхьа лимон ҳамоуп хәыҷык ҟаҵаны, уи атрубақәа амни аӡы зжәуа специально кылҵәаны атрубақәа убырҭ аҵаны, адгьыл ааганы ихаԥсаны, убыс иҟаҳҵан, еиқәхеит алимон. Изхысҳәаауа, абраҵәҟьа феихо иҭаҳан исыман, Галантәи иаазган, 100 карны. Еиҭамҵит, еиҭамҵ. Адгьыл анымаалак. Иҟ, сыздырам, иахәҭаз зегь ҟасҵеит. Абрантәи еиҭазган, аҩнаԥхьа еиҭасҳан, иԥрит, акаамеҭ ҟанаҵеит. Ани Смамида, амни главас иҟоу иан, нас, Смамида, бара, мами, сҳәеит, абри абас, абас, ҳаб, лҳәеит, 200 џьма иман, лҳәеит. Нас ҳабду имазар анаџьма. 200 џьма иман, лҳәеит, амнаҵәҟьа аԥхьа акәын аны ҳамаз агәара аџьма ахьҭаҳкуаз, арҵәыра, убри ауп иҟазҵаз. Нас саб ара пату иқәырҵон, бзиа дырбон гәаҟ, 120 рамочник ҳаман, 200 гды ашьха ҳаман ҳара. Ашьха ҳаман ирацәаны, саб дычмазаҩхеит, ус иасҳәеит, папа, уԥсы шҭоу уасҳәоит, анцәа уимшьааит сҳәеит, аха нас уи аԥсы сацзынкыломызт, исҭиуеит сҳәеит. Сызбом сҳәеит, ацырак сыцҳаит, аллергиа сымоуп. Шьҭамҭирада ԥсыхәа ҟамлеит, избанзар ашьха анумоу, 24 часа ара уадгылазароуп. Ара уадгылазароуп. Нас ари ашьха анриҭоз аҩызцәа, ақәлацәа аџьма ирҭон. Уара, ҳа ҳабаҳбо аџьма акума, шәкума акоуп. Сиф Ҳаџьапуа иԥсаҭа бзиоуп. Бзиаха дрыцҳа дыԥсхьеит. Убри иҟны иҳаман 15 хк. Иаалыцҳаит иԥҳәыс, иугароуп аџьма, уара иа дычмазаҩызар, иҭиаат, на, шәхы илымуит. Иаазган абра ерман иман, ерман иҟны иназгеит. Са исыздырам, ермангьы аӡәгьы ила дҟалеит, уара. Аџьма угароуп, иҳәеит. Нас сҩыза Баҭал Ачба ус сеиҳәеит, уара уааи, иҳәеит, нас ерманы дуиҭозар, иара иацу, аџьма иацугьы дақәшаҳаҭхозар, иҳәан, по 5000 имаӡхит, 75 голов. Уажәы иҳамоуп 200 рҟынӡа. Четвёртый год ҵуеит абжьы ҳамоижьҭеи. Седро, ныҳәара, ус қьаф шафара зҭаху ирдыруеит, иааиуеит, иаархәо ателефон иасуеит, Аҟәантәи иаауеит, Гәдоуҭантәи иаауеит аҷкәынцәа. Уажәы, сыздырам, шьоукы 20 килограмм иауа 40 ирҭиуеит. Сара данааилак уи сихәаԥшуеит, анхаҩы нас 30 ҳнисҭоит, 35 ҳисҭоит, абри ацәашьахәҳан 5-5 нызқь мааҭ амца ыргьежьхьоу схәыҷқәа ирԥылааит аԥхьа. Схы сҳәо, егьыс, зегьы инхоит, ҳа ҳауп иаамло, ҳаанаҵ апату ықәҳҵароуп, бзиа ҳаибабароуп. Ҳанеибабо иҵегь ҳанеибамбо, аӡәи-аӡәи бзиа неибаҳҳәо, ҳанеибабалак иаҳа иҽакала иҟалоит. Ашьыжь егьи нбарҭәыжьуа? Сааҭ 10, 10 шоу абаниго ыҟоуп, седро, амш ныцәгьоу хәыҷык ҳаԥшуеит 11-нӡа, избанзар имиҩыц аџьма амла икны инцо иаразнак афарра иалагоит, нас рызхара рфара ртәоит. Егьыс шаанӡа иугаргьы абыржәы ана абна ануаазаргьы ԥырхагаӡам. Амш аныбзиоу, да. Ус абыржәы иҳәырц азыҳәан шаҟа аамҭа рызхои, аҳәырҭақәа ара иоуп, избоит, ҳахьааиуаз егьиуаз абнара рыларҳәарагьы. 3-4 сааҭ рызхоит. Ирызхоит, 3-4 сааҭ рызхоит, ари џьмами, нас арҭ миҩыр ара иҟоуп абри аҭыԥқәа, ари мчыбжьык џьарак цо, мчыбжьык ҽаџьара цо, мчыбжьык ҽаџьара иман цоит, ирфоуп ара. Ирфоуп ара, агәылацәа анда иҭалан иахьырԥырхагоу аҭыԥ аҟаӡам. Егьыс. Абарагьы ус имариаӡам, нас уи ухьахәаԥшуа, ус иубоит, аха ахәыҷқәа сыдгылоуп, аҷкәынцәа, абри аҷкәын аҵара далган данааи, абри арахәгьы, абри аџьмагьы зегьы иароуп еиҿызкааз. Ари аԥсуа џьмақәа роума, мамзаргьы еилаԥсаны? Ну, еилаԥсоуп, еилаԥсоуп, аԥсуа џьмагьы ауп, Галантәи иааҳгаз ауп, абра иубах ԥасԥарақәа рықәын, аџьмала исылҭеит, аԥара анылымша. Егьыс, ибзиақәоуп, хар рымам. Уажә абжьтәа иреиҳау, нас, аакьыла, нас, иаало, ҳаиду ҳәа. Абра иргеит абыржәы иахьа ҽнак ресторан аан аҷкәын ишьын, телефон дыззасит, 35 килограмм ҟалеит, иҳәеит. Амни иаҳауп, амни аду игылоу убома? Амни зегь реиҳа идууп. Аха ақәра уи ара амаӡам, тәылагьы убоит. Ашьха иман даҟан ҩышықәса раԥхьа, ани ашьха зынӡа ҽакала иоуп, ианааи, абри рыбӷа абас акәын ишыҟаз, иҟьаҟьа-ҟьаҟьаӡа. Ашә лбааигеит, иахьхаӡом, ҳара аӡара акәаҵаҳҵоит, уара, иоуа, иара ашьха шәҟьаӡ, ӷьычны иаашәымгазар, 120 кьыла аџьма ана рыман иааит. Сымцац, сымаац, нас, ирҳәеит аҷкәынцәа, нас ицақәоу сарҳәеит. Абра хәба амҵуазар, ажәҩангәра 10 амҵуеит, рҳәеит, нас убас иаауп, рҳәеит, абра аҭыԥ. Хәыҷы даан шықәсык. Уи иара уа ахаҭабзиара, аҳаскьын ахаҭабзиара ҽакала иаазар акәхап, ахш иаҳа, ахәша иаҳа иоуеит ҳәа соуп. Аӡыс. Ари уажә насы, ма уажә еиҳарак еимгәақәазар акәхап. Аиеи, шьҭа еимгәоуп арҭ зегьы. Арҭ март азыҳәан, февраль иахьоугьы ыҟоуп, март иахьоугьы ыҟоуп, апрель иахьоугьы ыҟоуп. Ԥшӡала, ԥшӡала, даара ауаҩы дауеигәырӷьартә иоуп. Ари еилкаауп, џьабаауп, аха ахәшәа рҭахуп, агәырра рҭахуп, ахәшәа ҵәыбза, ахәшәа рҭахуп, иара ерманы, нас избон, иаҷкәынгьы аԥара иҭахуп. Абри акык-ҩбак наҳҭилак, ахәшәы, иара, егьи, нас рхы рбоит абарҭгьы. Аԥара изушәода? Аиеи, аԥара изысшәоит, ари аԥара шәаны, нас ифатәгьы ҳбоит, иҭанома, хәыҷқәа дара рзыҳәан амаҭәақәа анаархәо, иара изыҳәангьы дрыцҳашьаны изаархәоит. Уи бзиоуп, седро. Ус иоуа уаҩы дахьумоу. Аиеи, уи думамзар, ари са срыцлеит ҳәа, аӡәгьы бзиа зегь срылҵроуп, уи аџьма са срыцлеит ҳәа уасҳәар амцу зжьеит. Коба, абри аҳаблаҿы нас еиланхоит зегьы, шәыуа шәҭахы, аишьцәа шәоуп. Саб иашьцәа роуп, сашьцәа роуп. Аброуп шәџьынџьа шәахьынхоз абри. Ажәытәтәи џьынџьа абра акәын аҩны ду ҳаизышьҭоу, нас абрантәи иҿыцын зегьы. Нас ара уажәы ауаа ахьхымгьы ауп, аха ахәыҷқәа гәыбылра рымоуп, қыҭахь иаауеит, ицоит амамҭа. Уажәы город ахь умцаргьы, ихы зланыҟәиго, иԥҳәыс дызмоу дыҟоуп, ахәыҷы дызмоу дыҟоуп. Ара уажәы са сеиԥш зегьы арахә рымазар, аџьма рымазар, саргьы бзиа избоит, иаҳагьы еиӷьасшьоит, аха нас иаами зегьы, возможно, зегьы еиԥшӡам. Уара, аџьма бзиоуп, аха уи абара аҭахуп, уи даҭахуп. Самый главный уаҩы. Инуҵарц азыҳәан, иаахәаны иануҵар ами, ари уажәы жәытәнатә аахыс иныҟәугозар, аха ари уажәы 10, 15 џьма аахәаны анҵарагьы ус имариаӡам. 15 џьма аухәа, 15 џьма иахьа 20 еиҵаны аӡәгьы уиҭаӡом, 20, 25 нызқь мааҭ, уи ушьҭа инуҵеит, аха уигьы бара аҭахыми, уи уацҵароуп, ауҵароуп. Егьыс, қыҭа бзиа збоит, ҳхәыҷы аахижьҭеи ҳаб ҳаирҵахьан, џьабаа бара, абри ахәыҷқәа зны-зынла ус сарҳәоит, изаҳҭаху ирҳәоит, аха сықәра анцәа инылашәеит, иааҵыршәа алагоит ҳәа расҳәоит. Избанзар уи ирбааит, зны ирбар, уи нас ирхашҭӡом, уахь-уахь языгьы. Исыцхраауеит уи азыҳәан, дара, уара, сара ҳанеилых ҟамҵакәан, дасу моментны имоу, зегь рыла сыцхраауеит, зегь ҟарҵоит, ҟарҵозар дара рзыҳәан ауп, мамзар саб иҳәон, сара сынцәоуп, егьзгаӡом иҳәон. Уи еиԥш са сынцәоуп, егьзгаӡом, зегь деиртәуп. Ишәыз амаҭәоуп иигаз саб ҳәа, уаҳа акы акымзаргьы имгаӡеит сашьагьы сангьы. Шәнахандеи, шәнахандеи, дара рзами, хшара рзами, дасу. Ҳабацәа ҳа ҳзыҳәан ами џьабаа зырбоз, абас ҳахшаз рзыҳәан ауп џьабаа заҳбо. Атехника ҳәа, МТС аауртыр ҟалоит, ара х-тракторк мацара иӡбап шәылаԥш зықәшәаз. Уи тракторқәа рыла сеиқәшәоуп, уажәы абна ҽакы аахәан иаазган, акабина ахьгылоу, акы чалта сраҳәаны, егьи акәаҭан, абри овес наҟасҵо ирацәаны иҟасҵоит, ари аԥара ҟаҵаны ацәаӷәара ҳансныҟәаӡом, са схазыҳәан абра гәылацәагьы цхыраара анырҭаху хәыҷқәа цоит, иаауеит. Просто для себя, урыс иҳәан еиԥш. Ара аџьма руацоуп, ажәа руацоуп, абри атракторный погружатель исымоу еиҳарак убри аерманцәа иаархәо аҵәыра рҭахуп. Телефон иасуеит, ҳнеиуеит анырҳәалак, ирзақәысҵоит, ахә ршәоит, с литрак абоит, хәшәык абоит, нынак абоит, аки-аки еицыло. Коба имоуп ҩыџьа аԥацәа, Инали Енвери. Аҩыџьагьы Урыстәыла аҵара иалган иаахьеит. Аиҳабы Инал дҭаацәароуп, ҩыџьа аԥҳацәа драбуп. Аишьцәа аус руеит, аха ақыҭахь ирымоу агәыбылра ирнаҭом ақыҭа гәыгәҭажьны ақалақь аҽадҳәалара. Ишаабо еиԥш, ирылшоит аидбалара. Аԥшәмагь дазыгәдуны иҳәоит иԥацәа аџьабаа ишацәымшәо, уимоу, ҳасаб азуны, баша ишнырымхуа раамҭа. Даара иутехникахь ҳнаги. МТС-к, МТС-к аҟара атехника узгыло. Амала уа рманшәалода? Еиҳабы далгахьеит, машиностроительный коллеџь далгахьеит. Иара илоуп абри аиномаркақәа иҳамоугьы, абри трактор убома, аиԥхьаттахьоу зегьы. Аибыҭара даҿуп, ари уажәы, нас, полностью иӡәӡәаны, ҿыцқәа аахәаны, убас иҟаиҵарц иҭахуп, маха-маха имеихит. Аҳ, ари еимыршәаны, ари арҳәарахқәа зегьы ҭганы иқәуп ара. Зегьы ҭганы, уи иӡәӡәаны, ишахәҭоу иԥсахтәу ԥсахны, аманҭ аахькажьу зегьы, анагьы алаприцеп ани иақәыжьуп, амни кабина иара атәоуп. Апередок ахьыҟоу, амотор ахьыҟоу. Ҿыц атрактор аизгара даҿуп. Ҿыц даҿуп, с нуля, нас, инапала даҿуп аҟаҵара. Уара, ари зегьы, уи, нас, амашиностроительный уахь Урыстәылоума дахьҭаз? Ма Аҟәа дҭан ара. Ари атехникум индустриальный, ааи. Уахәаԥш, ихы зцоит, аинтерес имоуп. Уи ауаа ртәы ҟаиҵом, аха ҳтәы ҟаиҵоит, нас, иара илоуп ҳа ҳтехника ус злоу, мотоблокума, дружбоума, косилкоума, акы ахьхьеит, иара ида ԥсыхәа ҳамаӡам. Иара уи иара итәы. Егьи аиҳабы, арухә аџьма зехьынџьара аиҵбы, еиҳабы техника. Дасу, нас, рхы зызцоз уахь иазкны иумоуп. Уи дыҟамзар, ицхыраауеит, иара дсыцхраауеит, егьигь дсыцхраауеит, еилых рымаӡам, утәы сыстәы, нас, сыцхраауеит, ҟарҵоит, деишыртәу рдыруеит, иҳа иаҳтәуп. Уаҩы данааилак, напы рҟәыҷны иҟасҵари, исфари, ицәырызгари ҳәан, сҩыза ҳаимырбаӡеит саб. Уи анцәа сҟәырхуп. Асцелка ара игылоуп, аԥш злаласҵо, уи нас ахыбра, абри ахыбра ҟаҳҵеит, нас убрахь иҵаҳаргылоит. Са акәаҭан сымоуп, ачалт сымоуп, акультиватор сымоуп. Ари Т-25. Аригьы лафет. Ачыгәа заҭаны иҟарҵоз акәу? Ари Т-25. Чуг аԥхьаны. Ари априцепгьы самосвалны иҟаҵаны исымоуп, иахәаны иканарсо. Ишьҭаҵоди? Уаҟәа. Аи, белорусқәа. Ари бри зегьы шәхала еизыжәгаз аума атракторқәа? Абри сҩыза сиҭеит подаркас аԥхьаӡа. Сҩыза сиҭеит, ана тракторк аасхәан иамаз агәаҭа ҽеиӡамыз, сеиусҭоит иҩнаҟа унеи иҳәан, абри сҩыза сиҭеит. Ари Река иаасхәеит. ЗИЛ Кәтол иаасхәеит, ЗИЛ амни адәахьы агәашә анеилагылоу тоже рабочиуп. Сисыхәоит, амҿыгароума, гравирума, нома зегьы сус ҟанаҵо. Аригьы иқәумыргылац, аха. Аригьы иқәсыргыларц ауп, ари сашьа исиҭеит, амотор сымаӡамызт, станок сгәыла исиҭеит. Абри ачымаҭра анаҟауҵо, ажәаҭра полностью апол сыԥсахит. Пол сыԥсахит, абри ацеқәа ҟаҵаны, егьины шахәҭоу аӡырԥха, аӡыхәшәашәа шахәҭоу ҟаҵаны исымоуп абор аҩныҵҟа. Аунхаҩыҵәҟьоуп, аиаша азыҳәан, са. Ажәа ахьара унаҵала, аӡырԥха хәыҷык, аӡыхәшәашәала, ани, всё равно ашшама узамыхӡом. Аӡырԥхала иаарыцқьаны акыкақәа, нас атряпка хахьчуеит, нас апород ҿаҳкуеит. Ҭын уахарҵо хԥа-ԥшьба ажәа ахьоу. Тык, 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 тык ҳәа иара ахала иҟанаҵо. Ана ҳахьылбаауаз, ара игәаҩа ҳҭысаанӡа, амҿқәа хны ишьҭан, уи шәымҿқәа ракәхап. Еи, ахәыҷқәа иҟарҵо. Аҷкәын даҿуп еиҳабы, нас аусурантәи данаауо, ҩымш, мышкы уа даныҟоу, ҩымш ара даныҟоу, амҿы ԥҟаны иҭины, ахәыҷқәа ҩыџьа имоуп, ныҟәигоит, ихгьы ныҟәигоит, ҳаргьы ҳныҟәигоит, крысахә иааигоит, ча ҳагым, афатә ҳагым, Асҭана еидара иацу. Бзиара узаалан, Аҟәа амҿы аусура данцо, абжьгьы имҩатәны иганы. Аиеи, амҿы лышьҭеиҵеит, аусура сааҭ 10 рзын даҟазароуп, дгьежьны дааиуеит. Уи иара ҳиазҵаауазар акәхап, аха, аиеи, амҿы машьынак, нас акәыбыл акәхап ишырҭиуа. О, прицеп имоуп, абри белорус прицеп амнаҵәҟьа игылоуп, амни азна, прицеп азна хкәыбк ҳаниԥхьаӡоуп, нас, еи, абри 15, 16 ҳәа ириҭоит, абензин ахәшоу жәдыруеит уажәы, адружбагьы, ацепгьы, шинагьы, тәылакгьы, анхаҩцәагьы рыцҳауп, аха амҿыдагьы ԥсыхәа ама, ахә шьҭумхыргьы ԥсыхәа ааӡам, избан зегьы ахә шьҭыҵит. Аиеи, ара абнара шәылатәоуп, ахьацароуп уахьынаԥшуа зегьы, уеизгьы еилыхтәуп. Ҳамоуп, ҳамоуп, ҳара абрахь общий абна ҳанхьашьҭоу, абрахь ауп, мамзар ас ааигәа-сигәа абри аԥша ианканажьуагьы иоуп, мамзар егьыс ҳалагьы сымԥаххаӡом. Ари ҳабгьы бзиа ибаӡомызт аԥхара. Аиеи, ҳаиҷаҳауеит. Коба иԥшәмаԥҳәыс Лашәриаԥҳа Хатуна ақалақь ахь дцеит ашьыжь, дҳақәымшәеит, аха ԥҳәыс ус лымаз Даша лҭаца Кристина аҩны дыҟан. Аҩнатә ԥсаатә ашьыжьтәи акраҭарахь лыԥҳа хәыҷы длыман днеиуеит. Кристина доурысуп, аха лыԥҳа хәыҷы лымч зықәхо аԥсуа жәақәа рыла длацәажәоит. Лара иаҳзеиҭалҳәеит ақыҭа ус дшазыҟоу, насгьы аԥсуа ҭаацәаратә аҭацара аныҟәгара зеиԥшроу. Я сюда первый раз приехала, когда мне было 5 лет, и я уже лет 10 говорила, что я здесь буду жить, замуж здесь выйду. Все ваши желания, мечты воплощаются в реальность. Дай Бог так, чтобы в жизни и в дальнейшем было тоже, да. Ну, для вас вот это не является таким тяжёлым или каким-то неприятным трудом. Вы это с удовольствием делаете, да, помогаете? Ну, с двумя детьми не очень удобно бывает, а так я люблю вот это всё. И в земле люблю покопаться, мы и на поле с мужем ходим, и со свекровью я здесь на грядках в огороде. Скотину так, что успеваю, покормлю, помогу. Там, когда козлята рождались, тоже я с деверем вместе со свекром всё это. Там по одному маленькому надо каждой маме подтащить, всё это делали по чуть-чуть. Зима, слякоть, сапоги надеваем, идём. Эта маленькая была, её в коляске здесь у ворот оставляли и шли туда, в козлятник. Какая вы большая умница, очень приятно это слышать. А как насчёт тут языка абхазского? Вы уже, я вижу, вы к ребёнку обращаетесь на абхазском языке. Хочу, чтобы дети по-абхазски говорили, что сама знаю, стараюсь с ними проговаривать, объясняю. Ну, такие простые, базовые, амра, амза, такие вот вещи. Это я с ней говорю сама, что знаю. И так что дома вот между собой родители всегда на абхазском же говорят. Я тоже нет-нет, да, такой бытовой уровень у меня уже есть. Ну, говорить стесняюсь, мало ли что не так скажу, но всё равно стараюсь. Ну и очень приятно. А какие взаимоотношения у вас со свекровью? Ну, я считаю, что очень у нас хорошая. Она у меня такая приятная женщина, мы с ней как-то сразу подружились. Да. Нет такого, что там, как сказать, вот как принято считать абхазские, вот это вот со свекровью, у нас с ней такого нет. Нету, да? Ну, без лишних там церемоний, да? А так подсказывает наверняка, да, вот по традициям, обычаям, как там себя вести. Я много знала, но у неё всё равно нет-нет, да что-то уточняла поначалу. И она тоже нет-нет, да, Кристина, там вот там, тут надо так. Иара убас аҩны дҳақәымшәаӡеит Кобеи Хатунеи рыԥҳа Ирена. Ларгьы лашьцәа реиԥш дҭоуп аҵара Урыстәыла. Аԥшәма ҳиман иҿынеихеит иҭыжаан имоу аӡҭачы ашҟа. Ари абасеин, ари ауп ҳазҿу абасеин, а? Аԥсыӡ, ари арбан ԥсыӡқәа иҭаҵаны иумоу? Ара аԥсыӡ абри местный ҳкәара иҭоуп аԥсыӡқәа, голавчик ҳәа иҟоу абри сызҭоуп, усач сызҭоуп, верхолодка амшын аԥсыӡгьы сызҭоуп, уигьы ианаалеит. Амшын ԥсыӡ ара, Амшын аԥсыӡ, шықәсык знык, аӡы инҭалалак убри амомент сақәшәеит. Сахәаԥшын, инаалеит, хышықәса ҵуеит иара ҭоижьҭеи. Егьыс зеркальный карп Гәдоуҭа сықәгылан, очередь смоуит, нас уа иҟамлеит, егьит, абра Дранда иаадыртит. Зан Кындыӷ иаадыртит Леԥсиаа. Убарҭ рҟынтә иаазгеит 200 кьыла карп зеркальный ҭасҵеит ҵыԥхцәа. По 300, по 400 грамм иаақәаз ҭасҵеит, хәыҷы илзыскуеит сҳәан, аркьыц ак ԥнаҵәеит, второй ԥнаҵәеит, нас нечаянно саҿашәеит, кило 3 180 иҟалеит. Абри карп ҳәа. Карп зеркальный, да. Иара рыфатәгьы ирҿоуҵои? Аӡы зыхәашьуи насгьы иара? Дара ирхәышьуеит. Карп ус идыруеит, иажуеит адгьыл аан, хәыҵаланы. Белый амургьы сызҭоу. Белый амур. Аиеи, амургьы ҭоуп. Уи дара-дара ааибуама? Иҟоума, нас? Уи хьышьниӡам, дара. Белый амур хаҭара духоит, аха иҿиаӡом. Белый амур убриоуп изҭарҵо еиҳарак, абри ҳаскьын иубо вокруг зегьы ириафоит. Абри аԥш иҵаххуа абӷьы иҭоуп саргьы ириафо. Акарп анышә ажуеит, анышә аноуп крахьафо. Ҵыԥх ишаала сыздырам, 6 августа сылбааит. Аҵа убон убыс ицқьан аӡы. Мышкы. Егьыс дара роуп абри зегьы зырхәышьуа. Аӡын афатә рысҭаӡам, аӡын арҭ ҽырҵәахуеит анышә аҵаҟа. Егьыс анышә егьи амаӡам, амнантәи аӡы хьыҵыҵуеит ҵаҟа, амна труба аҵаны исымоуп, боман хьхьи. Трубаантәи аӡы ҽарԥсахуеит, да. Ари џьарак иҭатәаны иаҟазаргьы ицоит, аха гема ҽакала иҟалоит, ажьигьы ҽакала иҟалоит. Ара ӡыхьқәоуп. Еи, акәарақәа ахьнеиуа убома? Ааи, изымбо, ааи. Ушьҭа амнахь убома, икыду, шланг убома, нахь икыду? Ааи, изымбо. Амна ӡыхьуп. Ӡыхьуп, арахь илбаауеит. Ахь ааиуа самотеком бакахь. Уахәаԥш уара. Нас мотор ала амаҭәа ӡәӡәароума, егьиума, аӡыжәтә иҵышь сымоуп сара, аха амаҭәа ӡәӡәара егьи зегьы абри амоторла инахкачат ҟасҵоит, арахә рыхәхәо злаҟасҵо абри аӡоуп. Убрахьгьы игоит. Уара уахәаԥш, ара аҭыԥ бзиоуп, арахә нҵаразоума. Сара иџьасшьаз акоуп, уи ами, нас ари избахьеит, кәарак ахьцо, акәара иавакны иҟарҵо збахьеит, нас аӡыхь ааиуа, аха, да, иманшәалоуп ҳәа. Аха ара уахәаԥши, аӡыхь ыҵыҵуеит азыҳәан. Ара ҵыжь ҳамоуп, ҳара 16 метра ауп, абжара сналага, амнаҵәҟьа угала, амна иҭыҵит аӡы. Нас аӡы закәызеи иҭасҵоз, арантә иҭыҵуа, ани иҭыҵуа, са исызхоит, иара иазхоит. Аӡы гылаӡам џьарак. Уа хәыҷык ҳналбаап, может быть. Абас амҩала ҳцап. Нас расчет ала, нас абыржәы абра тоннак аҟара аԥсы сҭазароуп. Тоннак аҟара аԥсы сҭазароуп. Нас ахәыҷқәа аауеит, сплемянникцәа аауеит, нас ара резина лодка сымоуп, ихылоит, аԥсы ӡыркуеит, амна пикникшәак ҟарҵоит. Ара ҳтәалоит, аиа ҳаркьацқәа ахьыҟоу. Аркьацқәа абна иахьыҟоу. Бзиа избо. Иҭыганы аԥсы зҭаху ираумырхәаӡои? Ну, абра изҭаху даан ифеит, иҩныҟагь иман дцеит, егьи сара аԥсы сҭыганы аҭира сзалагом, уааит, иузит, иуфеит, қьаф уит, да. Мама, иац. Иманшәалоуп иара аҭыԥ зегь рыла. Сара еиҳарак зысҭаху сҩызцәа, сықәлацәа, суаҭахыра анааи, ирклааит, ирӡааит, ирфааит, заҟа рыԥсы ршьаз, заҟа қьаф русыргьы бзиа избо. Абри ауп исҭаху, акымзарак, ире сара уажәы иара иҭеины ԥара ҟасҵоит ҳәа исзалагом. Хьылаҟәы насгьы ибома, ара насыԥуп абнаҵәҟьа. Ани насыԥуп, хәыҷык иалажжозар акәхап, аха иара иазхоит, нас аԥхын уажәы зынӡак арҩара аноуп, абри август азы ҳнами адгьыл аҵаҟа ицоит аӡынраҳәалак, апомпа нас сымоуп, насос. Абнаҵәҟьа илҭаргылан, арахь качат ҟасҵоит. Мызкы ҩынтә ируҭар аӡы абас ирызхо. Абри ҳауала инеиуа кислород ирызхоит абра аԥша иҭасуа. Абра ааигәа-сигәа игылаз аҵлақәа сԥысҟаз абри абӷьы нҭаԥсо абарҭгьы ԥҟатоуп, абӷьы нҭаԥсо илҟарҵоит ҵаҟа. Егьи аԥсы дшаԥсахуа ҽакала иҟалоит. Убырҭ шьышьыҳәа убырҭ гәык-сгоуп. Ха, самый главный аӡоуп. Абыржәы ҳалбаауан просто, мамзар абыржәы абра буханкак аҽуршәит, минуҭк ала ирфо. Иахьатәи ҳныҟәара агәахәара ду ҳнаҭеит, аԥшәмацәагь рымч-рылша еибыҭа, рҳәоу еиқәыршәа ихындеиуеит, иқәаарыхуеит адгьыл, еиҵарааӡоит арахә. Абас еиԥш иҟоу анхацәа ҳамоуп иахьа. Абри еиԥш тәым цхыраарада зхы иахәо, аус еиҿкаашьа здыруа ақыҭанхамҩақәа гәаҭан ирхаҵгылазар, алҵшәа бзиа аадырԥшуеит. Шәус аабзиахааит, ҳаҭыр зқәу анхацәа!